acara selanjutnya yakni ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Ahmad Sufyan Al-Banjari. Kepada beliau waktu dan tempat disediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zuriyatihi ajma'in, amma ba'd. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fawailul lil musallin alladziina hum an salatihim sahun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda dzikril awliya tanzilur rahmat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, amma ba'd. Ya, sama-sama ulun muliakan para habaib, para syaraif, para asatiz wal asatidah, wabil khusus Ketua Yayasan Al-Mahir bil Quran Ustadz Rahmadi. Kita doakan beliau dan kita semua dipanjangkan umur oleh Allah, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat, dimudahkan setiap urusan. Kemudian grup Maulid Nabi, Ananda Qori, hadirin wal hadirat, para raisul madrasah, kita semua insyaallah calon penduduk surganya Allah, amin ya rabbal alamin. Puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di tempat yang mulia ini kita dikumpulkan bersama-sama dalam rangka kita mentauhidkan Rasul, mengagungkan Nabi. Kita bersilaturahmi, dibacakan Al-Qur'an, dibacakan Maulid Nabi, kita isi dengan mau'izatil hasanah. Selawat dan salam tak lupa kita hibahkan kepada Rasul dengan berkah imam kita Nabi, membawa kita minaz zulumati ila nur. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sebelumnya ulun betakutan buan benah nak masuk surga, angkat tangan. Mana masuk surga, angkat tangan. Tinggi sedikit. Nang mana kada mangkat tuh ada masalah lan tatiyak berarti. Ulun pernah betakutan kekanakan Jun, kekanakan nah nak masuk surga, angkat tangan. Maangkat beratan. Saya kok kada mangkat. Jun kenapa pian kada mangkat? Jar abah masuk tentara aja. Orang-orang yang ingin masuk surga, nah bagian di dalamnya itu terdapat zikir dan selawat Al-Quran dibaca. Hari ini kita memperingati Isra Mi'rajnya Rasul. Kenapa Isra Mi'raj ini terjadi? Ada beberapa asbab kenapa Isra Mi'raj itu terjadi. Di antaranya antara langit dan bumi ini bahebatan. Jar bumi, wahai langit, lebih hebat aku daripada engkau. Aku berisi gunung, aku berisi bukit, aku berisi pemandangan yang nyaman di padang matan. Jar langit, engkau masih kalah bumi. Ikam berisi gunung, aku berisi jua bulan di atas langit. Engkau berisi bukit, aku matahari berisi jua di atas langit. Engkau berisi pemandangan indah, aku berisi jua bintang di atas langit. Kalah aku wahai bumi. Nah makanya kan bilanya malam tuh, bilanya kada ada bintang tuh kada terasa indah malam. Makanya ada pepatah Arab mengatakan an-nikahu bila hubbin kalaili bila najamin. Perkawinan tanpa percintaan bagaikan malam tanpa bintang. Nah jadi bintangnya menghiasi. Jar bumi, engkau masih kalah langit, aku berisi baitullah. Jar bumi, aku berisi baitullah setiap detik orang tawaf kecuali sholat. Nah lihat di Mekah tuh, apapun aktivitas bilanya waktu sholat masuk maka bersetok berataan. Tawaf pun terhenti tawaf. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la syarika lak. Masuk waktu sholat. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah waktu sholat maka bersetok berataan.
Ulun rancak merasa miris melihatnya hari Jumat itu laki-laki tuh waktu sholat masuk Jumat Allahu Akbar padahal tuh wadarul bai' dilarang, diharamkan jual beli. Maka banyak aja masih nang ada jualan es, mohon maaf jual pentol, khotbah, jemaahnya pun mencocok pentol segala macamnya, haratan khotbah. Ini haram hukumnya padahal. Ketua masjid atau pengurus masjid harus menagur, bila kada menagur berdosa saja masjid. Ulun alhamdulillah ketua di barak rumah ulun tuh masjid, ulun suruh linmas bilanya ada nang berjualan tutup. Karena bilanya sudah salam silahkan buka lagi. Karena haram wadarul bai', tinggalkan jual beli. Ini masih berjualan di bak. Karena ulun melihat pas mau khutbah itu banyak orang makan pentol di warung segala macam. Mestinya dihentikan jual beli. Kajar bumi aku baisi baitullah, jar langit engkau baisi baitullah, aku baisi jo baitul ma'mur di atas langit. Setiap detik malaikat kada ampi-ampinya tawaf di Baitul Ma'mur. Jar bumi ini andalanku terakhirnya, aku pernah diinjak seorang kekasih Allah, aku pernah dilewati seorang Habibullah, aku pernah diduduki seorang yang mulia Nabi Muhammad. Nah makanya langit ini takang ada aku menjawab karena Nabi Muhammad belum pernah ke atas langit lagi. Maka jar langit, ya Allah perkenankan kabulkan hajat kami, injakkan juga kekasih engkau yang mulia Nabi Muhammad itu ke atas langit wahai Allah. Dengan kehendak Allah di Isra dan di Mi'rajkan Nabi. Ini asbab yang pertama kenapa Isra Mi'raj terjadi. Asbab yang kedua kenapa Isra Mi'raj terjadi, karena Nabi dilanda yang namanya amul hazni, bersedih dan berdukanya Rasul. Kenapa sedih Nabi? Yang pertama meninggal paman Sidin Abu Thalib, yang kedua meninggal istri Sidin tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Kenapa sedih Nabi Siti Khadijah meninggal? Karena keistimewaan Siti Khadijah ini banyak. 24 tahun berumah tangga lawan Nabi, jangankan menyarikan Nabi, menyinggung perasaan Nabi kada pernah. Nah Sidin 24 tahun berumah tangga lawan Nabi, jangankan menyarikan Nabi, menyinggung perasaan Nabi aja kada pernah Siti Khadijah. Siti Khadijah itu kan ada bepandir, kecuali Nabi Muhammad bepandir pada hulu. Jadi sini berdiam, kecuali Nabi Muhammad pemandiri hanya Siti bepandir. Ibarat poloma radio, Nabi Muhammad itu 7, maka Siti Khadijah ini kalau ada 45 poloma radio. Nah, lebih lembut suara daripada Nabi. Ini laki 7, seorang 16, kucak-kuciak. Apalagi haratan beranak kucak-kuciak. Ada kejadian nyata, gara-gara kejadian nyata nih nang bini bawa main mau jenam ini gara-gara ikam nenek aku sakit beranak kucak-kuciak. Ini kejadian nyata, ada kejadian. Padahal orang bawa beingat, bawa berzikir, atau bacaan bahari, baca singkalang singkaling tempurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, keluarnya di lorong situ, berkata ilham Rasulullah. Ini bacaan orang bahari, jangan kucak-kuciak. Di Siti Khadijah kada pernah sarik lawan Nabi. Maka bila bebinian itu jar Nabi ciri-ciri hendak masuk nerakanya Allah tuh ada 4. Satu, jar Nabi seorang istri itu bilanya lakinya kada ada di rumah maka kada bisa menjaga kehormatan diri. Bila suami itu kada ada di rumah kada kau menjaga kehormatan diri. Bilanya suami itu ada di rumah mamai terus. Jadi bila laki di rumah dimamai, bila laki kada ada di rumah kada kau menjaga kehormatan diri. Ini ciri-ciri seorang istri itu hendak masuk nerakanya Allah jangan. Ya ada juga nang laki dasar kata di mamai, nang bini pemamayan. Nang laki ini nak ketujuh mau ulah wal, nang bini pemamayan. Nang kedua, babinian itu atau istri itu bertetagih di luar kemampuan suami. Nah jadi bertetagih lawan laki itu di luar kemampuan suami. Umpamanya laki gawian bahuma mengetagih alfat. Ini ciri-ciri istri itu hendak masuk neraka. Yang ketiga, seorang istri itu senang membuka auratnya selain daripada suaminya. Nah jadi binian itu ketujuh muka aurat selain suami. Nukar sayur udah betutup kepala nih. Paman sayur kan lain suami kita. Ada juga yang betutup dasarnya sampai di paha sini. Banyak tapi berkerudung tapi dasarnya pendek. Ada juga berkerudung tapi kada betangan. Ada juga baik kedusah kurus sama sekali. Ini tanda masuk neraka. Nang keempat jar Nabi, seorang istri itu akan masuk nerakanya Allah itu
Katujuh bawa makan, katujuh shopping sini, katujuh ke restoran sini, bawa laki banyak kita makanan sini, banyak kita makanan sini, tapi tidak pernah sholat. Nah seorang istri itu katujuh kunyuk-kunyuk sholat kada mau. Ini ciri-ciri seorang istri itu akan masuk nerakanya Allah. Ya. Insya Allah pian termasuk orang-orang yang ahli surga sebarata. Yang kedua keistimewaan Siti Khadijah. Juriyat Nabi Muhammad itu banyak terakhir dari Siti Khadijah. Berapa jumlah anak Nabi? Anak Nabi jumlahnya ada 7. 1 orang dari Mariatul Qibtiyah, 6 dari Siti Khadijah Al-Kubra. Anak Nabi yang pertama namanya Qasim, makanya Nabi itu diberi gelar dengan Abul Qasim Nabi. Ya Abul Qasim, alaika salam. Ya Rafiqa Rasul wa Nabiul Kiram. Abul Qasim. Bolehkah kita memuji Nabi bahasa Indonesia? Boleh. Ulun aja kalau orang ada akikahan bahasa Indonesia. Anak lelaki 2 ikung kambingnya, dan perempuan saikum kambingnya. Nah ada syairnya. Apabila bencong ada masuk syair bencong itu sahulahkan syair dan bencong manusia rakitan. Wajahmu bagaikan bulan purnama. Allah Allah. Bahasa Indonesia boleh. Yang penting sholat jangan bahasa lain. Coba pengen kalau sholat bahasa lain. Camuh. Orang Arab Allahu Akbar. Orang Indonesia Allah Maha Besar. Orang Jawa Allah sing gede. Pramuntai Allah Maha Besar. Orang kandangan Allah teh nanggena, nah kata cocok camuh. Jadi wajib bahasa Arab bilangnya sholatnya. Belum kalau menyanyi bahasa India ketujuh 7 dikatai jana sadam. Nah dia yarhota hediwana sadam. Tolapin artinya lah. Tahukah pian neraka jahanam, kaina pian bisa dibanem. Nah bagi nang wani lawan lagi. Jadi bahasa apapun boleh memuji Nabi asal jangan sholat bahasa lain. Anak Nabi Muhammad yang kedua namanya Abdullah, Zainab, kemudian Ruqayyah, Ummi Kulsum, terakhir Fatimatul Zahra, menikah dengan Sayyidina Ali, setahun kemudian lahir bayi laki-laki. Jer Nabi siapa nama anak Muwai Ali, ulun namai Harba ya Rasul. Harba itu artinya perang, waktu itu zaman perang, lalu Sayyidina Ali ini menamai anak ini perang. Nah kita dihukumkan makruh bila ini menamai anak menyesuaikan zaman, hukumnya makruh. Contohnya tadi banjir, kan banjir terjadi banjir, ada nang beranak di ngarani Srin Banjiriah, ini makruh hukumnya nih. Makanya pian bila menamai anak itu kalau laki-laki berkah nang pertama pian ngarani Abdun, tambahi Asmaul Husna, Abdullah, Abdul Khair, Abdul Latif, Abdul Qawi. Atau nang kedua tambahi Muhammad au Ahmad, ulun Ahmad Sufyan, Muhammad Arifin, Muhammad Ghazali. Ini seperti dia namanya tadi. Ahmad Nusoha. Kata. Atau dengan bahasa Arab Ustadz Rahmadi itu bahasa Arab. Atau dalam Al-Quran Zulkarnain, Luqmanul Hakim. Siapa pembawa acara angkat mata di TV itu bu? Tukul, Nadir Tukul nama ulunnya ada dalam Al-Quran. Bila kada percaya baca surah Yasin ayat terakhir. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Cuma ambilannya luput namanya. Wah ini kan tren bila mengarani anak tuh bergabung abah mamanya. Kayak sepupu ulun tuh Mahdi namanya, karena mamanya tuh Ismah, abahnya Majdi. Jadi Mahdi, Ismah dan Majdi. Ada lagi Hamdi, nang laki Ilham, bininya Diana Hamdi. Ada orang Tamban datang, guru ngaran ulun ini Muhammad Basri, bini ulun Siti Komariah, apa nang cocok Baskom gitu. Tapi tiga tuh bujur pengen pisah daripada ke pantai aja nih. Nah lalu diberi nama oleh Nabi Hasan, setahun kemudian diberi nama oleh Nabi Ading Sidin lahir Husin.
Asyadil Hasan wal Husaini ila nabi qurratu aini wa yasha babal jannataini jaddukum sahibul furqan Hasan Husin. Dia sering dibaca guru sekumpul waktu sidin pindah ke sekumpul. Karena ini haul guru sekumpul, sedikit tentang guru sekumpul. Guru sekumpul itu terlahir dari Juriat Datuk Kelampayan, istri Nang Cina. Karena Datuk Kelampayan itu berisi bini 11, Tuan Lipur, Tuan Bajut, Tuan Liuh, Tuan Palung, Tuan Bidur, Tuan Ratu Aminah, Tuan Guat. Guru sekumpul terlahir dari Tuan Guat Guhuat Nio dari Cina, gelar Tuan Guat. Kalau bini Datuk Kelampayan yang pertama namanya Tuan Bajut. Tuan Bajut melahirkan Sarifah, Aisyah. Sarifah menikah dengan Mufti Usman, melahirkan 5 orang laki-laki nang alim. 1 Abu Tolha Tenggarong Kalimantan Timur, 2 Abu Hamid Pandaran Sampit, 3 Syekh Ahmad Balimau, 4 Syekh Arsad Pagatan. Nah, mungkin pian pernah ziarah seberatan sana. Yang kelima Datu Taniran di Kandangan Taniran. Kalau Surgi Mufti Sungai Jingah itu terlahir dari Ratu Aminah. Ratu Aminah melahirkan Pangeran Ahmad. Pangeran Ahmad melahirkan Zaliha. Zaliha menikah dengan Ahmad Kososi. Lahirlah Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Nah, Surgi Mufti itu sidin karomah sidin bejukung mulai Sungai Jingah ke Martapura dalam pagar. Jukungnya miris sampai sidin turun di Martapura, hanya jukungnya tinggalan. Nah, di tengah jalan ada tinggalan. Lalu jemaah sidin itu ada keguguran galang emas di sungai. Patuan Mufti ulun kehilangan galang emas. Lalu sidin membaca Bismillahirrahmanirrahim, dicalok sidin di bawah jukung ada galang emasnya. Kalau kita baca juga Bismillahirrahmanirrahim, kuning juga kita, cuman betul rahai. Ini karomahnya Surgi Mufti Juriat Datuk Kelampayan. Kemudian ada lagi Guru Sarwani Abdan di Bangil. Sidin kalau mengajar tuh dililit sidin sorban sini. Nah, dililit sidin sorban. Diandaki sidin sini kitab. Sidin mengajar nih murid sidin tak guring kah? Tanganga kata liur kah? Sidin kada menagur. Sidin kada menagur. Tapi bila ditakuni sidin nang tak guring ini dapat berataan menjawab. Nah, ini karomahnya beliau nih. Bila ditakuni sidin dapat berataan menjawab. Ulun di sini ceramah, pian guringan berataan. Ulun takuni dasar kada dapat. Karena ulunnya kada bakar romat. Guru Sarwani Abdan keromahnya luar biasa. Syekh Abdurrahman Sidik Tambilahan Pekanbaru Riau. Dari mana juretnya? Datu Pagatan Syekh Arsad Pagatan tadi anak Sapura. Sapura itu menikah dengan Syekh Muhammad Afif Datu Landak. Lahirlah Syekh Abdurrahman Sidik Tambilahan. Datu Landak ini mendirikan Masjid Al-Karomah Martapura. Ulinnya sisanya dibawalah ke Tambilahan. Kayak apa caranya membawa Balarut membawa di tengah jalan nih takang. Lalu jemaah sidin bahaya patuan Datu Sapat nih, kenapa kita nih takang kita membawa nih ke Riau, jauh banget perjalanannya. Sidin berdiam aja berataan karena Bapak Jamata jangan dikisahkan kecuali aku meninggal dunia. Disurusin Bapak Jamata, yang Bapak Jam itu surusin membuka mata sudah di Tambilahan mulinnya. Sekarang didirikan Masjid Al-Hidayah namanya. Masjid Al-Hidayat di Kampung Hidayat di Tambilahan Riau. Ulun mengisi tausiah di situ 2017. Jerbini ulun bawa akan makanan khas Tambilahan. Bekisah ulun dan panitian. Karena besukan kita mencari makanan khas Tambilahan. Besukan dicari soalnya agak gampang price, bikin banyak di Banjar jual di sini. Sama pada kayak Banjar. Karena bahasanya pun bahasa Banjar berata. Bahasanya bahasa Banjar. Ulun datang di situ. Bagaimana kalau tak rusuk batis? Julun nak banyak bahasa Banjar sini. Oh, ternyata bahasa kasariannya bahasa Banjar. Termasuk Cina-Cina nang bajul amas pun bahasa Banjar. Jadi Datu Tambilahan ini terlahir dari Syekh Arsad dari Pagatan. Guru Sekumpul terlahir dari Tuan Guhuat Nio dari Cina. Makanya Guru Sekumpul tuh mata sipit-sipit karena pariduan sini itu Cina. Tuan Guat. Sedikit karomah daripada beliau, Guru Sekumpul itu umur sudah 10 tahun itu sudah kasapisi sih. Sidin bila berjalan-jalan di hutan maka tumbuh-tumbuhan aku pucuk anu basan obat sakit parut,
aku pucuk anu kesan obat sakit kepala, tapi guru sekumpul tidak menghiraukan karena Sidin siapa tahu itu bagian daripada perkataan setan. Sidin ketujuh mengunjun ketujuh. Makanya bila hendak mengunjun tuh khalaqallahul ardo fi yaumis sabti, bila hendak mengunjun tuh hari Sabtu. Insya Allah panganan lelaki pian tuh anak mengunjun hari Sabtu. Insya Allah panganaan. Ulun mana kuni kawan ulun julun hari nikah mau unjun ke mana? Aku mau unjun tergantung biniku guring gitu. Bila biniku guring itu ampah ke kanan maka aku ke selatan mau unjun. Bila biniku ampah ke kiri maka aku ke utara mau unjun. Bila biniku beti harap maka aku ke barat mau unjun. Bila biniku beti lantang ada jadi mau unjun aku. Karamah dari beliau. Nah guru sekumpul ini kan Habib Abdullah Idrus bercerita kepada ulun luar Batang, Sidin tuh anak kawin tahun 2001. Sidin anak kawin lulus di Darul Logah, anak kawin. Jujurannya itu dimintai bebingan di Jakarta itu waktu itu 10 juta. Sidin gak ada duitnya, 10 juta Sidin dimintai. Lalu Sidin ke Banjar mendatangi guru sekumpul membawa dagangan Sidin itu jumlahnya sekitar 2 juta aja, 2 juta rupiah. Mencari duit Sidin nukar tiket sampai di Banjar, ternyata Sidin dikira Sidin sekumpul lawan bandara tuh parah, jauh. Alhamdulillah Sidin ada orang mulai bandara itu membawa Sidin sampai ke Martapura sekumpul. Sampai di sekumpul itu oleh ajudan guru dipersilakan Habib itu masuk. Banyak waktu itu orang, tapi guru sekumpul nang lain kan dihirangi Sidin dulu. Lalu Habib Abdullah Idrus masih anom orangan tahun 2001. Bipian membawa dagangan Habib jar guru sekumpul. Ini ulun bawa dagangan. Dagangannya jar guru sekumpul jangan dibawa lagi gen, biar anak aja di sini. Wah ulun hendak berjual nih guru, jar guru sekumpul bawa aja tinggal aja di sini aja. Masuk sini ke dalam kamar, sekalinya mengambilkan duit 10 juta. 10 juta memberi Habib. Pas lawan kehendak jujuran nang 10 juta tadi. Jujurannya 10 juta. Padahal dagangan segini 2 juta. Ini Masya Allah jar Habib ini bagian daripada karomahnya. Guru sekumpul banyak lagi karomah daripada beliau. Nah syair yang dibaca Sidin awal-awal Allah Rabbi faj'alna minal akhir dibaca Sidin sekumpul. Nah ini sedikit kemanakibnya beliau. Kembali kita nih sedikit lagi nih. Jadi diberi nama oleh Nabi cucu Sidin tuh Hasan, kemudian diberi lagi nang adik Sidin Husin. Meninggal Siti Khadijah, langsung Nabi meratakan liang lahatnya Siti Khadijah. Ada ini bini meninggal di lingkang Sidin 3 kali. Jurang kada boleh pak mayat itu dilangkahi. Ini amanat biniku juga di Sidin. Bila nak kawin lagi langkahi dulu mayatku Sidin. Jadi boleh gak mau ya dulu. Ini bepadah lawan bini anu namanya aku ada pang kiri telapak tangan kiri ini kiri hendak buat bini 2 manyai. Jenang bini ulun ada jauh ciri abahnya telapak tangan kanan ini kiri apa ubahnya ciri membunuh laki di sini ada jadi sini gitu. Betul jenang laki ciri kuning manyai kau deh hapus di sini ada bandi. Makanya kan di rumah tangga itu supaya nyaman bagus hiasi Quran anak habis Quran baca Quran suami baca Quran bini baca Quran. Ar-Rahman Allamal Quran Khalaqal insan Allamahul bayan Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Oh suami istri baca Quran lalu damai di rumah tangga. Ada ini hendak begawi sok begaul suami istri jangan bini anak kita belum guring gak banyak dan baca Quran gin dulu baca Quran nang laki ini a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Oh banyak jangan bini guring dan anak banyak sadaqallah pada diisinya langsung sadaqallah. Malaikat Jibril datang membawakan kain kafan 5. Ya Rasul ini kain kafan 5 dari surga ya Rasul. 1 untuk engkau, 2 untuk Siti Khadijah, 3 untuk Siti Ali, 4 untuk Siti Fatimah, 5 untuk Sayyidina Hasan. Setelah itu menangis sama malaikat Jibril. Jar Nabi kenapa engkau menangis Jibril? Karena kain kafannya cuma 5 ya Rasul. Sementara pian 6 Sayyidina Husin tidak ada kain kafan karena Sayyidina Husin itu meninggal dalam keadaan syahidan.
Sidin meninggal dalam keadaan syahid, dibunuh di medan perang. Nah, meninggal setiap harinya sedih Rasul. Di Isra dan di Mi'rajkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini asbab kenapa Isra Mi'raj terjadi. Ibadah yang diterima Nabi ialah ibadah sholat. Orang yang melazimkan sholat, innal ladzina yasluna kitaballahu wa aqamas shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. 3 bila anak bahagia dunia akhirat. 1 baca Quran, yang kedua wa aqamas shalah, lazimkan sholat, dan yang ketiga adalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, senang membantu orang lain, senang berderma. Apalagi kegiatan Isra Mi'raj di kampung. Ini mohon maaf orangnya paling sugih di kampung. Ada orang berpintaan ke Osidin nang, berapa perlunya nang pian dana Isra Mi'raj nang? 3 juta. Ika berpintaan dulu seluruh kampung karena sini belanja kurangnya aku menambahi. Imbah tuntung ke Osidin pulang, berapa nang olehannya nang? 2.995.000 nang, aku 5.000 senambahi akan cukup. Ini kada dermawan namanya. Ini termasuk bukda talatan, bukli talatin. Allah akan benci pada 3 kelompok manusia. 1 miskin sombong, 2 kaya kikir, 3 tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Nini sudah nini, mohon maaf ke pasar beli jing masih sudah nini. Nah beli jing ke pasar, memasang lijing jalan oli, kada kau memasang lagi halusan lijingnya. Nah diandaki oli dulu. Hubba thalatan li hubbi thalin. Kebalikannya Allah akan cinta pada 3 kelompok manusia. 1 miskin kada sombong, 2 kaya kada kikir, 3 anum sudah kembali ke jalan Allah. Oleh karena itu pian sangat bagus yang menyekolahkan anak di Sigesan sini, karena ini bagian daripada anum sudah takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Anum sudah beribadah kepada Allah. Anum sudah rajin membaca Al-Qur'an. Dan mohon maaf tidak bisa banyak Ustaz, karena ulun ini tadi setengah bulan ulun sakit garing. Kada kau makan ini turun berat badan 10 kilo lebih. Kada makan. Karena waktu tablik akbar itu hari hujan lebat, ulun hujan malamnya langsung gigi drop, langsung kada kau apa-apa. Tapi alhamdulillah nih hari yang kedua ulun kau tausiah. Jadi selama Isra Mi'raj bulan Rajab ini jadwal di cancel seberataan. Ini hari yang kedua kawan. Malam tadi ulun hari ini alhamdulillah sudah bisa disuntik 5 kali, udah beberapa kali suntik terus, suntik macam-macam, kada tahu suntikan apa-apa, kada tahu. Diimpus. Alhamdulillah sudah mulai nyaman, makan sudah selera. Tidak ada selera makan waktu itu. Banyak guru-guru garing, termasuk guru Saifur Rahman garing, kemudian guru Khairuz Zabadi garing, guru Raub garing. Banyak. Mungkin memang perubahan pancaroba cuaca ini, hujan. Hati-hati Ben, jangan sampai ke hujan nih, karena awak marah dingin, batuk segala macam. Mudah-mudahan kita semua disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur oleh Allah, dikabulkan segala hajat kita, dan kita semua mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat ulun simpulkan bahwasanya Isra Mi'raj terjadi, langit dan bumi bahebatan. Kemudian Nabi dilanda amul hasi, bersedih Nabi, maka di Isra dan di Mi'rajkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian dapat disampaikan, salah khilaf mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ba'd. Wa sallallahu alaihi wa sallam dzunubana wa liwalidina wa rahmuhum wa rabbana sawara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jabal wal afat wa taqdi lana Allah jamal hajat wa dhahrana biha min jamil sayiat wa tarfa'na darajat wa taballaguna biha salawat jamil khairat fi hayati wa ba'da al-mamat innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sallallahu alaihi wasallam wasallam sanasy Abdul Qadir Jani, khususan ila ruh sanasy Muhammad Saman Al-Madani, khususan ila ruh sanasy Muhammad Arsyad Al-Banjari, sallallahu alaihi Muhammad Zainuddin Al-Ghani Al-Banjari, khususan ila arwah Allahumma lahum warhamhum wa'afihim wa'afurhum. Allah jal nuran fi kabrihim min radiyinan wa tajal kabrahum ufram min farin nirawan bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم اعتقادنا قلوبنا وسلم اباءنا وسلم جيراننا وسلم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا الى الحاضرين في هذا المجلس المبارك ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبركة أولياء الله خصوصا سيدنا الشيخ محمد زين بن الغني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dengan berakhirnya pembacaan doa tadi, berakhir pula acara Isra Mi'raj kita pada hari ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan dalam perkataan saya. Marilah kita tutup acara Isra Mi'raj dengan mengucap hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.